Hola, estoy en Plaza México para una fiesta de España. La fecha es 10 de octubre de 2015. Esta celebración es como una fiesta que celebra México. Por lo general, este evento se celebra en el país de México, en el estado de Jalisco. Hay muchas fiestas como esto y son muy bonitas, interesantes y impresionantes. ¿Te gusta trabajar en este lugar? Claro que sí me gusta. ¿Qué es sobre México que te gusta? Lo que me gusta de aquí de la plaza o de México. De México en general. Okay. A mí me gusta de México sus playas, sus artesanías, sus comidas. ¿Qué comidas? Que viene siendo lo tradicional, ceviche, pozole, menudo y especialmente para mí, todo lo que viene siendo mariscos. ¿Tú eres de México? Sí. Oh, ¿cuándo tú vas aquí? ¿Cuánto tiempo tengo aquí? Sí. 20 años. 20 años. Es muy impresionante. Gracias. Gracias para esta entrevista. De nada. Gracias. Me gusta que las personas en este lugar son muy simpáticas. El video es terminado. Es triste que yo necesito regresar a mi casa. Adiós.